proyecto akinan di concientisacion y prevencion di abuso di anciano of di abuso di nos grandinan of adulto di mayor como ke yam'e ta eigenlijk un proyecto cu a nace caba for di diesnuebe bo por bisa 1987 pero el a cuminsa desemboca na 2011 den un den si bo wak riba nos website, Facebook, el a cuminsa como abuso di anciano, pero cu poco poco el a el a bin den den el a bin cambia di nomber door cu ya comunidad ta mas miho ubica cu abuso di nos grandinan of abuso di adulto mayor. Y pa nos bisa berdad awor akinan e e na dos awor aki e aña aki nos a bay un tiki mas halto den nos den nos presion pa cu e proyecto aki pa motibo cu nos tambe a cuminsa cera nos mes ya ta un par di aña caba na asociacionnan y alianzanan internacional y cu nos ta mira e e necesidad aki na Aruba pa cu nos grandinan cu hopi miedo tin eyfo cu nos grandinan no ta durf di bisa di sali afo ora podise esun cu ta cuida pa nan ta hopi biaha un hende cu nan conoce cu nan tin confiansa den dje y cu e persona ey ta abusando di nan financieramente, emocionalmente etcetera. Tin hendenan tambe cu as we speak awor aki nos tin un persona cu tin cu tin ta sufri di suku y cada biaha cu e spanta cu e wordo poni bou di presion e su suku ta subi y bo sa y e ta bira malo e ta bira tur bruha e ta cuminsa papia cosnan cu hendenan ta kere cu ta Alzheimer e tin pero no ta esey. Anto esey ta un cos cu nos kier bin mas pafo cune pa e hendenan sa unda nan mester ta pa nan por haya e informacion adecua tocante di e abusonan aki cu ta tuma lugar. Si, nos oradornan awe ta di prome tabata tabata Dòkter Alida Marval y el a elabora hopi bon mes, tabata hopi exito cu e parti di di abusonan di adulto mayor y el a duna nos tambe un un bista di cifrasnan di aki na Aruba y tambe tabata hopi hopi fastioso di tende cu e e e instancianan cu mester duna e informacion aki niun di nan tin e e e ekiponan tampoco ni cifras tampoco na Aruba y sin cifras bo mes sa bo no por traha bon pero eynan mi ta kere nos ta bay ta traha mas den samenwerking cune pa nos por desaroya mas cifra. E di dos awor akinan nos ta bay tin Meester Gabri de Hoop cu ta un abogado hopi conoci tambe y e lo bay papia ariba explotacion financiero, esey ta abuso financiero di nos adultonan mayor. Despues number tres lo nos ta bay tin Clarisca Velasquez cu ta di cu ta di KPA cu ta e ta bario regisseur anto e lo bay papia tambe riba e parti di safety y prevencion. Y como ultimo nos ta bay tin Dòkter Carlos Gallego cu ta neurocirujano cu ta cu ta bay papia over dus di abusonan cu ta tuma luga den su practica of ya den su practica cu e sa kico ta pasa cu hendenan cu por ehempel cu tin awa den nan cabes, kico ta pasa cu e hendenan aki y tambe le bay duna algun ehempel tambe tocante di otro abusonan di instancianan tambe cu ta haciendo aki na Aruba.